Ibe ekko tenga budi more padeyon de. Obode na Forest Monastery hamot lagebatte. Dega jok honna padeye, huttun padeyon. Heili mere gojei don di ei tenga budibo. Te jagulugo mai ekka guri thank you, sadhubad hoi ai. Toyong. E dega jok. Ekko tenga budi padeyon de. ADF motte sombhoboto tenga budi ai de mone gorong. Ei te to ADFM, donated by Mr. Johnson Chakma and his family. Address olode Borapansury to Amtuli. Gelle bojor ekko padeyon more tenga budi mini bank. Upasika ekko olode te bile tenga toide de ai ama hiyongotte, iye gom hamot lagebatte. Senior joma toide se ekko tenga budi padeyon gelle bojor. Sibe same donor boi na hobor no pang, puri pellongoi nangan upasikabo. To ADFM, donated by Mr. Johnson Chakma and his family. Address ole Borapansury to Amtuli. Okay, te ibe hingiri hulibo? He guro, sot ta bola nagede. Ei tenga budibo ekkena sei de. Sa onek manuj agon de, jigunore mui personally no sinong. Tenga poije padan de ba ADFM-o iyette. Te Johnson Chakma ar tar poribarore mui thank you janang. Jodio mui hoito mui tarare gome no sinong. Je tenga poije sroddha je padeyon gelle bojor ekjone padeye je tara obak na hijeni hobor no pang. Te ei tengagun ekko ekko tenga Buddho sasonor mongolotte, puran bola mongolotte mui lagei dim. Hoi ta olan sangka, oma haba do puribo. O, hudukko tenga ekka se, jidukko obok tara juronot sroddha jokke padeyon, toi don de ai. Ui, ibe do hulibe do onyo boneyoni, sele tala. Ekkere dole ye cute smile gurinei, monor huji guri dan gocchon. Tala bank bili sonchoy gori, bobissot gori. Okay, Bangladi lekkonne. Ui, te ibe hingiri? Oma, Bhogoban Buddho. Hei, ejo de, idu ekka ejo de. E tengagun goni sogi. Hudukko ekka goni so de. O, tenga, jao gai juronot jidukko agon. De so de ekkena. Hi, baj guri so. Turung turung guri. Ekka sei hudukko. E tengagun doi ami ek bag cement pei, ekko it pei, 1 kg rod pei, jekuno ekkan construction-otte lagei dibo. Jahate ei hiyonganot, ei hiyongan ekka dega de, sero palla ekka guri guri dega hiyongan. Ilare guri ekka guri dega, mada bagi baji. Ei hiyonganor unnoti construction-otte ekka lare guri guri juddo bele no dokke guri no guri nya. De guro ebol aro sada dokke oye. Gure leyok. Kore supersonic missile dokke guri gurebo. Ekka lare gor holeyo jare samu gottum lare. De oye ebol ma edokkon bacche no thebak manye. Ui na na honge sero palla ek guri erai. Ei hiyongano construction-otte. De sorong sorong jadi jadi video gan lamba obo. Ei ibot 47 pet 70 80 tenga. Jao gai. Johnson babu ar tar family poribarottun je sroddha tenga joma joma guri guri ragei don. 4780 tenga, 4780 rupees ibot. Igun doi ami it lagile it hinibong, cement lagile cement hinibong, rod lagile rod hinibong, balu lagile horoli lagile horoli hinibong construction-otte. Jahate ei hiyonganot, ei je bor hiyonganot enei sara North East India-r begottun bej dangor Theravada Buddhist-unor dangor Buddho Viharanot enei manye santi guri Buddhor soronot, dhormo soronot, songho soronot jei paron para, sei mohan punyo hamotte ami lagei dibong. Johnson babu ar toma poribarot suk santi ok. Jonme jonme obab obijog no tedo, naga nakke bile no hulodon enne no tedo. Mon boron, poran boron, dhon dolot bhug gurinei bhug sompotti. Poran icche puron oi song dan dhormo goranar poreyo, tomar dhon dolodor tenga poijer dhon sompotti bhandarbo Honodin uno no odo, naga nakke no odo. Jonme jonme mon puran sang sangi heyer puri ekdom mane risto pusto mone purane one oi. Jonme jonme dharmik ma bap, Sotguru Thaguro dega, Buddhor sikke lab guri dagoi, dharmik para parailli, dharmik rajar susason lab guri dagoi. Jonme jonme mani hule maniyo sompotti, debo hule debo sompotti bhorpur guri lab gurinei. Sejendi jonmo jora bedi moronor dukkore joi gurinei, par onei, porom suk nirban sompotti lab guri da, iben mui kamona gorong. Honobar ADFM-ot ele tumi molloi porisoy oyogi, bare guri honobar deleyo more tumi porisoy dibi, mui jehetu hoito no sini parong tomare. Ei tengagun mo personal enebatte use otte ekkoyo na. Ei construction-otte use guribong ami, jahate tomar ei din ret punyo oi Buddho Vihar dan gurile, din ret punyo oi, haron manye Buddhore thobona goron didi, sebona goron didi, babona goron de, hoto buro buri siloban bhikkhu ba hi mile morot ene idu dhyan sadhona guribek, Buddhore thobona guribek. Dangor punyo obo tomar. Thik edokke gurinei ei Johnson babu bo dokke gurinei onek manuj ejo. Final slab-an ami ingille arambo guribong, ham arambo guribong hoyek din pore. Je jittur pare hale dan gorogi, jare hoye tenga lagede okto oyede, ekko tenga lagede okto oyede, mane right time-ot hale dan gore para oyede, hamot lagibekke. Te agede slab-an ami di purele aro te Buddho, iye bo dol guri banebong. Ibot ene hajar manye mada longebakke, lokko koti manye mada longebakke, Buddhore pujo guribakke. Ektal punyo obo. Thik age ai? 50,000, 1 lakh, 2 lakh, 5 lakh, 10 lakh tumi di no paro de ai. O, icche tele hiju hiju mut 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 gurinei, hiju hiju ekka ekka gurinei, teba pani ejen gora porette dokke guri. Ek teba, ek teba, ek teb guri guri thoi paro. Ekko somoy ebo, bekkani iye gurinei guri, ekko cement-o bag pebong, doccho pebong, huribo pebong ami. Puran bola mongolotte. Jara tenga poije agon do haje jibonot onek posabatte ham goccho, ghor giritti onek jibonot ham goccho, tumi edokke ago. O onek iyet ghor giritti establish oye. Ejo puran bola mongolotte, Buddho sasonor unnotitte, iyohal porohal sugotte, porom suk nirban labotte, jittur pare ek thela di ejo na. Ejo ekkena ekko ekko tenga tomar. Jar hoye 10 tenga dan gurile 12 tengar, 14 tengar ham guri donge mui senne nije lagine lagi. Tengagun borgot obatte dokke guri mui bebohar guri dong, utilize guri dong. Tomar ektal punyo obo. Je jittur pare uje ejo. Molloi contact guribette ole 50 tenga dibetteyo no lajeba, 10 tenga dibetteyo no lajeba, 10,000 dibetteyo no lajeba, 10 lakh dibetteyo no lajeba. Jar je juronot age, bekkunore ami jar je juronot age sadhubad dinei di appreciate guri tara dananire. Molloi contact guribar ole WhatsApp number-ot contact guri pariba, mottun PhonePe-yo age. Mo WhatsApp number bo, contact number bo olode 9636762211. Ibe ole mor contact number bo. Any manuj, hi rajnitik leader powerful hoite jar, oi sadharon ekko public ok, ekkore biret sikkito lega pora jani hoite bolomme ok, mone hole ekko manuj, dhoni hoite gorib ok, mile ok, morot ok, puge bojime utture de oinei, bekkunor proti moitri, bekkune contact guri pariba more. Bekkunor suk ok, mongol ok, iben kamona gorong.